Selamat siang Ibu. Siang, Mbak. Sebelumnya perkenalkan saya Marsanda, saya perawat di rumah sakit ini. Boleh saya tahu nama Ibu siapa? Nama saya Wanus Pita. Tanggal lahirnya berapa? Tanggal 20 September. Baik, di sini saya akan membantu Ibu melatih batuk secara efektif. Tujuannya untuk membersihkan faring, trakea, bronkus dari benda asing di jalan nafas Ibu. Baik, Ibu lebih nyaman posisi duduk atau semi-duduk? Duduk aja, Mbak. Saya duduk. Nah, saya bantu bagaimana cara batuk efektif. Pertama, tangan Ibu satu di dada, satu di perut. Nanti tarik nafas selama 4 detik, terus tahan 2 detik, lalu buang 8 detik. Nanti diulang selama 3 kali ya Bu. Kita langsung mulai saja ya. Tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, buang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tarik lagi 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, buang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Terakhir tahan 1, 2, 3, 4, tahan 1, 2, buang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, batuk Bu. Oke. Baik Ibu, boleh tidur kembali. Baik, tugas saya sudah selesai. Sobat istirahat Bu. Ya, terima kasih.